أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъеца цебесеб дарс букӀана нафакъа кьеялъул, хъизан хьихьиялъул бицун. Жакъа анкьабилеб буго нилъер пункт. Росас лъазе ккола, лъазабизе ккола дой чӀужугӀаданалъул дол как хутӀулеб хӀукму. Гьасда лъазе ккола доб, дос долде доб малъизе букӀинеха. Доб как хутӀулел къоял тӀаде рачӀараб мехалъ, щиб хӀукму букӀунеб, кин букӀунеб, щиб къагӀида букӀунеб, росасда лъазе ккола долде малъизе. Дос жиндирго дой чӀужуялде малъила цинги какил хӀукмабиги, цинги доб какал хутӀараб къоялъ букӀунебщинаб жоги, гьелда хурхарабщинаб жоги. Щай гъоб гъодин лъазе кколеб, мисалалъе, бихьинчиясда щай гъоб лъазе кколеб? Гъоб чӀужугӀаданалъул хӀукму гурищила абураб суал бачӀуна тӀаде, жинде щай гьеб? Къуръаналда абун бугелъул: بسم الله الرحمن الرحيم، قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Нужеца цӀунейила нужгоги, нужер агьлуги жужахӀалдаса. ЦӀунизе ккола, малъизе ккола, лъазе ккола. Мисалалъе, какил хӀукму, щиб къагӀидалда как балеб, щиб балареб, щиб букӀине кколеб, гьасда лъалареб бугонани, гьас долде кин малъулеб дов? Гьединго доб, додин доб лъалареб бугонани, жинцаго лъазабулареб бугонани, малъулареб бугонани, малъизеги лъалареб бугонани, гьас дой йитӀизе ккола малъуледе аскӀое, лъазе абизе ккола. Цинги йитӀичӀогон тезе бегьуларо дос дой. Гьединго досда цойги тӀадаб буго долде малъизе нилъер агьлу-суннаталъул гӀакъидаха, вероубеждение, агьлу-суннаталъул букӀине ккола долъул. Мисалалъе, цо гьитӀинаб, цо бидгӀияб жоха, цинги вагьабиядехун йикӀанги гьетӀарай ятанани, доб дос долъул рекӀелъа доб инабизе ккола, дос долде малъизе ккола кин йикӀине кколеб. Аллагьасул рахъалъан хӀинкъи кьезе ккола, диналъул рахъалъан долъ тӀаса-масахъа танани. Мисалалъе, нилъер гӀемерисел абиларо, гӀемерисел, алхӀамдулиллагь, нилъер лъикӀ рукӀуна. Ну, цо-цо чагӀи рукӀун гьоркьоб, дой чӀужуялъ щиб гьабулайги лъалари. Гьениб гӀадин дой нахъе дойги йикӀуна досул хьвадила, гьениса гӀебеде гьавги вукӀуна гьанисан ваккун, довасан ваккун. Мисалалъе, дой чӀужуялъ щиб гьабула бугеб, щиб цӀунула бугищ, гьечӀищ, шаригӀат соблюдать гьабула бугищ, гьечӀищ, гъомни гьасдаги лъаларелъул. Гьав живгоги шишинуеги вортун, ялъунани таблеткабаца вигьине толарогонги гъосул чӀужу бокьа-бокьухъе йикӀинарищха? Додинаб безразличие жиндирго чӀужуялдехун досул букӀине бегьуларо. Мисалалъе, долъул дагьаб тохлъи баккун батанани, гьас инабизе ккеларищ доб? ГӀарасат майданалда долъ цеве къотӀизе вугев чи вуго гъов. Дуца щайха житаре, дур ихтияр букӀана гури. Суал бачӀунелъул гъодинав гъосде тӀаде. Диналъул жо тӀаса-масахъа тезе чӀужу йиччазе бегьуларо. Доле доб жиндехунго, мисалалъе, дос цӀунизе кколел хӀукъукъал, гьасие кколелъул рекъей гьабизе, лада динаб рекъей диналъе гьабизеги дой тӀамизе ккола. Гьединго доб, мисалалъе, доб как хутӀиялда сверухъ дозул унти букӀуна, доб как хутӀарал къоял хутӀичӀедаса ратӀа рахъизе лъалареб, цинги доб халатаб тема буго доб, добги, мисалалъе, я дос жинцагоги лъазабун малъизе ккола долде, ялъунани лъазабулелъуве йитӀизе ккола дос дой. Щай кинабго жо как кӀалалдалъидаха хурхун букӀунеб. Хурхараб доб положениялдаса дозда доб лъалеб гӀелму малъизе ккола. Мисалалъе, доб ищун дагьаб жо, мисалалъе, дол как хутӀаразул букӀунеб къагӀида, мисалалъе, долъул доб къотӀана доб маркӀачӀо как бан хадусалалъха. Гуро, бакъани как, мисалалъе, бакъани как балелде къотӀана, даже цо ракагӀат хутӀараб мехалъ, долъ къаде как бецӀизе ккол. Гьединго богол какил гӀуж тӀасан инелде къотӀани, маркӀачӀол какги долъ бецӀизе ккола, боголабги базе ккола. Цо ладагӀан дагьаб жогӀаги чӀи лъазе ккола, ну, долъул гӀатӀидаб къагӀида букӀуна, щиб кин бугеб, ялъуни долъул хъвараб босун, тӀехьги босун малъила, ялъуни лъазе гьабизе ккола, щиб кин гьабилебали. Гьаб ищун дагьаб жо буго руччабаца цӀунизе кколеб. Мисалалъе, дов бихьинчияс жинцаго долде малъулеб бугонани, дой чӀужуялде, доб хӀукмаби, дой къватӀие яхъинаро доб гӀелму тӀалаб гьабизе. Долъул ихтияр букӀунаро къватӀие яхъине. Амма гьасда малъизе лъала гьечӀонани, цинги дой цо лъаледе аскӀое йитӀун, долъие доб малъулеб къагӀида гьас гӀуцӀизе ккола, гъай гьукъизе гьасул ихтияр гьечӀо. Мисалалъе, мун унге, мун ине бегьулароила абураб жо, я жиндаго лъазе ккола, я лъаледе аскӀое йитӀизе ккола. Бихьинчи мунагьалъукье ккола, мисалалъе, додин долъие къварагӀараб гӀанасеб доб гӀелму лъазе гьабизе дой ине кколей йигонани, гьас жинцаго малъулаги гьечӀонани, гьасул дой гьукъани гьав мунагьалъукье ккола. Мисалалъе, нилъер доб диналъул иш цо-цо бакӀалъ кин букӀунеб? Мисалалъе, цо бахьи къосарав чи вугонани, рос вугонани, дой чӀужу гӀадан. Мисалалъе, дой йикӀина цо вирдал гьарула, цинги цойги цо щиб бугониги ха, цо шаргӀияб жо гьабула, именно долъ доб гьабизе бащдалараб мехалъ малъаруло. ГӀемер рачӀунел жалоба руго. Цинги доб ха, долъул доб гьабулеб, доб лагъаб жо хвезе гьабизе ха. Гьанчи асул кин абилеб, талихӀалъухъ къосинила гурин, гъосде щибилан абилеб, мисалалъе, сахаб къоцаги малъичӀогон, именно долъ я вирд гьабулеб, я Къуръан цӀалулеб, я цойги жо гьабулеб заманалъ, додеги малъарун, доб хвезаби букӀуна асул мурад. Я додинав вукӀинев дов рос цо-цоязухъа. Ялъунани дов вукӀинев, дой чӀужу щиб гьабулайгонаниги, долъул цӀехезеги цӀехоларевха, я гьадинса вукӀинев дов. КӀиябго рахъ какараб буго, диналъул вацал. Мисалалъе, чӀужуялъул тӀалабги ккола гьабизе. Мисалалъе, именно чӀужуйила гурониги, цоясул яслъида гъой. Жиндирго яс, мисалалъе, цойги гъосул чӀужу ятаниги, цо вагьабиязул цо рахъ ккурал жал гъой гьарула ятанани, жихӀиго гъойги тун, эмен, вац, рос, дол чагӀи щибула рукӀунел дида лъалар. КӀалъазеги долде кӀалъаларо, росо къотӀун, цинги дой нахъе хьвадила, гьадал ишада дойги йикӀуна, гьаздаги ккола дой цинги алжаналъуса ккун ячӀарай цо хӀуругӀин ятилин дойила ккола. На самом деле питна бекьула, хӀажат гьечӀебщинаб жо гьабула, цинги дов жиндирго доб росасул досул уровеналда рекъараб жо гьабула ятула дой. ТӀокӀаб батӀаяб жо доба букӀунар. Гьединго, мисалалъе, доб мажлисал росасул изну гьечӀогон, гьадинго мажлисалде къватӀие дой лъине бегьулар. Мисалалъе, росасеги лъикӀаб гьечӀеб, мисалалъе, дой мажлисалде йиччанани, батӀаго цониги мажлис дой якӀарараб, дой араб, доба мун росасде дандеги яй, цинги дуца росасде квешезе жалги гьаре, гьедиланги малъун цогӀаги маячӀунаро дой. Какил, кӀалалъул, цинги ахираталда, наоборот, росасе рекъей гьабизе кколел хӀукмаби гьади-додинаб жоги бицун, гъодин ячӀуна гъой рокъое. Гьединги, мисалалъе, жинца дой йиччаларила, цинги цо принципалде унчӀарав чи вугонани, гъоб гъосул иш буго, амма досда лъай, додин лъикӀав мажлисаде йиччачӀонани, доб магӀна гьечӀеб бакӀалъе дос жинцаго ячун щвезавулей, дой чанги бетенила букӀуна, цо жойила букӀуна, цойги жойила букӀуна, гъояса дос дой гьукъулари. Дояса дой гьукъанани, долъ досда доб гьукъичӀанищги ккезе гьабулеб. Гьедин доб, мисалалъе, доб гьаб кинабго жоялда бихьинчияс долъул доб малъа-хъваялде чӀужугӀаданалъул гӀахьаллъи гьабичӀонани, именно как хутӀарал къоял рукӀа доб, долъие кколеб гӀелму лъазе гьаби букӀа, цинги долда добги лъачӀогун хутӀун, гьасул мешаяталдалъун букӀа, лъаралъе гьас мешаят гьабе, гьалъ гьабунщинаб жоялъул мунагь гьасиеги бачӀуна. Наоборот, гьасие цӀикӀкӀун мунагьцин букӀина, щай, гьасул ихтияр бугелъул малъизе, йитӀизе, лъазабизе, тӀамизе. Ихтияр цӀикӀкӀун гьасухъ буго, гьелцинги гьадиналщинал жал рос-лъадиялда гьоркьор рукӀунел, питнаялде риччачӀогон, цинги жедер-жедер хӀукъукъалги цӀунун, лъазе тӀалаб гьабизе кколебщинаб жо лъазабизе ккола. Тем более нилъер заман. Цин къварагӀани нилъер отдел, доб муфтияталъул отдел фетв буго, бокьараб суал-жавабалъе гӀурусалъ хъван кьун жаваб букӀуна, гъобаса тӀалаб гьабизе бегьула, гъобаса тӀалаб гьабичӀонани, нилъер одобрено, цинги муфтияталъ одобрить гьарурал тӀахьал рукӀуна, дов цӀализе бегьула, рокъобе босун кьезе бегьула, гьаб цӀали, гьалдаса лъазе гьабе. Гъодинги лъачӀонани, цо гӀадан лъалей цо мугӀалималде аскӀое йитӀизе бегьула. Щиб гьабунги, дой чӀужугӀаданалъ агьлу-сунналъул нухги кколеб, цинги доб киналниги хӀукъукъал долда лъалеб къагӀида гьас ккола тӀалаб гьабизе долъул. Доб тӀалаб гьабичӀонани, гъосие жиндего букӀина хадуб. Щи нилъеца гьаниб тела, иншаллагь, хадусеб дарсида цӀалила. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.